Da·alni jengjal baljek airport EPL-o chrokna gita re·baenga, 2024 tarikni iko, degimina na·simang niangbo, degimina bang·a biaprangkoba niangbo, anga na·simangna mesokatgen. Degimina da·o chinga re·baengjok, ia sampona sokbaengjok. Degimina manderangba bang·engjokna chrokgipa aro mitamrangde da·sini chrokemina re·angpiltokengjokna. Angan chingni team da·o chrokna re·baengjok. Iarangan first-ko man·na gita nikenga. Da·o re·bagipa party-rangan. 2024 tarikni chrokani ian airport-o ong·enga. Mande bang·petjok. Wow, chrokgiparang bang·pet. Bilsi gital chrokengana, bilsi gitalniko. 2024 bilsi gitalniko. The Bluetooth device is connected successfully. Salni napangko nikrikenga. Re·ro roe chrok doloenga, dama dokgipade jejangchisa nikatjajok. Chrokaniko dontonganiko da·ode re·baengjok. Nika name. Noktangtangchi re·biltokengjok da·ode. First position, second chrokaniko donaia, nikemna matchotjok da·ode. Noktangtangchi re·tokengjok. Hi guys, rimchaksoa ma·dongni baganona. Ia airport ma·dongni bagan hana. Mande bang·pret, chroka matchote re·angjok. Da·sode bang·pret mang. Mande re·rate, re·rate bon·angjok. Chingni airport field-o chrokna re·rogipa ramako katchangaha, ian dake. Da·ode rama on·titimamon dona. Iko mande juma senge senge nalprepli tokengjok. Chapilgija. Ia nakple rama chongse seko nalprepli tokengjok. Ramakon katchange rochakbarana. Aro mikkang bilsiba chinga ia rama gita chrokna re·bataigen ia airport field-o. Dina nisoaibo. Chapilgija, chapilgija. Rama tongtako nalprepli sengpli tokengjok. Aro chi re·bako bang·enga. Rama apchonani gimin, naptoke nani gimin, dangani gimin sengna nangjok. Rama chakchani gimin, rama ina majani yang didukungi dongpaijok nang. Aro iano damsa gate-o chrokgiparang donga. Wai, wai. Nalsip sapli tokengjok. Hey, bye bye, bye. Dale katai ta asongko. Sibat sibat jok. Iba jara di skis cuma, ram ram te chokko chokko bani mana. Iba te namsang te jani. Tak tak itu. Oe. An·tang. Mande dongangjok, bon·angjok, walangjok. Chrokaniko dontonganigimin saba da·ode rokugen. 5 baji sekan rona gita chrokna gita somoiko donanigimin re·tokengjok. Degimin channel da·ode re·angjok. Ian angni video-ko dontongenga ianon. Degimin na·simang sakantikon angni video-ko niani namtelbiani. De, donainok, bye bye.